soleil était plus haut que la petite barrière, ça y marquait. Après, c'est un coin, là. Ça y collé. Je rate, là, pour rester fort. Pour rester fort, là. Là, là, lève le son, là. Pousse le son, pousse le son, pousse le son, là. Lève le son, lève le son, lève le son, là. Je suis bon pour semer le soleil, la lune s'éveille. Mais pour ce soir, pire, je n'existe pas car c'est d'elle que je m'inspire. Et le pire, c'est que j'aurais voulu être vampire, assoupir mes fantasmes, les plus sombres de mes désirs, parcourir cette planète aux quatre coins de ses empires. Mais pour l'instant, le sentiment manifesté, avoir cette flamme liquidée, la cire sur le chandelier, mais rappelle des astres de masse comme une flèche, les frontières de mon passé. J'ai tenté d'être lumière, échappé au feu d'enfer. Mais le cri de la vie bombarde mon esprit, caressé le sourire, mais puis je sa magie. Je s'emporte, la vie d'un seul sang pour de mon torse. Et là, je me sens moral. Moi, je s'emporte de mon esprit, de la lumière à l'ombre. Mon monde est catacombe, le pouvoir de la vie. S'emporte de ton esprit, de la lumière à l'ombre. Mon monde est catacombe. Pire pour forger qu'un seul royaume. La phobo, la phobie, s'empare de ma vie. La photo de ma vie se prête de sang noir, de couloir, d'y voir clair impossible. Et j'ai parlé mal, j'écris d'amour, de celle que j'ai brisée. Déjà jadis dans un passé de magie. Insolente comme une étoile, douce comme le vent, majestueuse comme une âme. Et la lune, son âme. Elle était seule, peut-être trop souvent, découlant ses sentiments sur une feuille de papier blanc. Incomprise, de tous, mais comprise par les forces naturelles. À l'avoir allée, j'aurais une aile, une âme, c'est pur. Qu'on aurait dit qu'elle était née tout droit de la nature. Et le soir, elle parcourait les ruelles de sa ville en quête de clé pour l'absolu. Sur ses sentiers battus, je faisais ta mère ce que j'avais l'expression dans le fond de ses yeux. Qu'il était clair que Dieu allait nous réunir pour un meilleur avenir. Mais comment vous dire, c'est le sous son joli sourire. J'aurais tellement aimé me libérer de mon empire pour lui partager mon amitié et mon avenir. Mais j'étais prisonnier. Décidé de m'échapper, d'y intégrer la vie. Je la vis en pleine lumière et je me dis plutôt, rencontre notre temps. Mais les infinis sont seuls aussi, je n'aime jamais même ça. Plutôt, rencontre notre temps. Mais les infinis sont seuls sous le même sol. Ainsi, débute notre récit sous le magnifique ciel. Les étoiles et les à discuter, se balader. Les deux tombes échangent un bout de papier contre une autre. Et puis passe un monde à l'autre, suivant les impulsions du cœur. À la recherche d'aventure et de bonheur. Lumière dans leur esprit, mais elle porte le sceau de l'ennemi. Elle part à la conquête de ce qu'elle appelle la vie. Accepter la vraie nature et la quête de qu'elle poursuit. L'absolu est leur but. Saignons sans aux quatre éléments au sein de leur conscience. Conséquence maîtrise de haute science au sein de leur connaissance. Elle veille comme des sentinelles, protégeant la force du jour et des ténèbres et accomplissent des merveilles. Telle la lune et le soleil. En moins de deux, nous avons développé la plus grande des amitiés. Mais voilà que tu dois partir, bâtir ton avenir. J'aurais aimé plus de temps pour m'accomplir. Non, je ne veux pas y retourner et tourner seul sur les rives de ce fleuve. Car le monde dans lequel je vis n'est pas compris à part toi, cette taupe noire. La pourtant lumière sur ma terre desséchée. Bon, je crois que ce présent va se passer. Une fois de plus, je serai seul et triste dans cette réalité. Mais je me dis que le temps rencontre une autre taupe. Les dessins s'unissent seuls sous un même champ et même saut. Tant que le temps rencontre une autre taupe. Les dessins s'unissent seuls sous un même saut. Et pour une dernière soirée de ton air, se retrouve sous un même vaisseau lunaire, transgressant les lois cosmogoniques pour atteindre ce qui existe indépendamment de toutes les conditions. Vaisseau de l'absolu, mais qu'est-ce que le réel, quand pourrait le l'irréel et la réalité. Retour à la maison, elle se nourrit de son de poésie, de l'empire qu'ils ont forgé, de souvenirs de l'honnêteté, combattant les maîtres du temps, élaborant des tactiques d'approche vers l'absolu, trimant ses clés, accompagnés de l'équipe alcoolisée. En mémoire de ces soirées, les deux autres parcourent les sentiers de royaume qu'elles ont forgé. Les miettes ont cet empire passé, brûlé, j'ai dû parcourir des millions de tunnels comme une auto pour trouver ce nombre d'eau, tu es la personne.
mais ton âme apporte la vie. Tu pars, je reste, au cœur de l'air et en silence je pleure. C'est les taux. Mais bon, il reste encore de quelques heures. Les deux gants assises sous la même étoile et partagent ses conscients. Et leur projet d'avenir étant pendant des heures. Voilà une fois de plus que le soleil se lève. Les deux gants se cachent car la lumière leur donne la fièvre. Ce magnifique rêve est sur le point de s'achever. Elles se laissent et disparaissent dans la fraîche douceur des pieds. Elles s'endorment et rêvent d'y retourner. En espérant que ce présent va se penser.